Assalamualaikum di awal kato, jo bismillah kato dimulai. Tak kalah ambo ka marambah, lah tinggi bana ladang dek sanak, tanam lado di sanjuari. Tak kalah ambo ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak, di adapan kito nan basamo. Di hari nan sahari ko, manunggu patang jo siang, nan dinanti alah tibo, nan ditunggu alah datang. tinggi ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, nan caliak carano nan alah datang. Pinang sabuah mintak dilatok, siriah sacabiak mintak dikunyah, galiang rokok pamenan tangan. Daun silasiah di tangah padang, mati dilendo si daun jati. Cabiaklah siriah, gatoklah pinang, tandonyo kami baputiah ati. Sairiang balang jo barabah, barabah lalu dalam mandi. Sairiang salam tambah, tambah kayu tambah kumbali. Putiah capek dapek diliek, putiah ati bakadai. Sakian sambah dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ya Allah, pada pagi hari yang berbahagia ini, ya Allah, kami menundukkan kepala dan menadahkan tangan keribaan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, kepada Engkau kami bermohon, ya Allah. Berikanlah kepada kami keselamatan, ya Allah, dan kesuksesan, ya Allah, dalam acara ini, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, janganlah Engkau bebankan kepada kami beban yang berat, ya Allah, sehingga kami tidak mampu memikulnya, ya Allah, sebagaimana yang Engkau bebankan kepada orang-orang yang telah terdahulu daripada kami, ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang samo-samo kita hormati, Ibu anggota DPR RI, Ibu Reska Oktoberia dari fraksi Demokrat, sudah hadir di kampuang bako beliau. Yang kami hormati Ketua LKAM Kabupaten 50 Kota beserta Ketua Bundo Kanduang. Yang kami hormati anggota DPRD Kabupaten 50 Kota, barusan sampai, Datu Pangeran. Yang baru, ketua baru. Ibu Kepala Dinas DPMD atau yang mewakili, dan dinas-dinas yang sudah hadir. Terima kasih kepada Pak Camat, Pak Kapolsek, Bapak-bapak Forkopimcam, dan rekan-rekan pengurus LKAM kecamatan dan KAN nagari. Pembinaan dari LKAM kabupaten perlu rasonyo. Mewakili LKAM kecamatan di Pak Datuak, bagian panitia perlu. Iko kalau tidak ado bantuan dari uni kito, dari Ibu Resta Oktoberia, ndak bisa kito laksanakan acara pelantikan LKAM dan Bundo Kanduang pada hari ini. Terima kasih, Uni. Tentu ka muko kito berharap melalui Uni, nah, melalui LKAM kabupaten dan Bundo Kanduang kabupaten, terhadap Uni Reska Oktoberia selaku anggota DPR RI, asli kito anak Luak 50, satu-satunyo, ndak ado yang lain. Jadi, melalui itu, melalui Ketua LKAM Kabupaten, dan juo Bundo Kanduang, mari kito samo-samo merapatkan barisan, satukan visi, dan menyampaikan apo keinginan dan kemauan kito untuk 50 Kota, khususnyo tentang lembago adat nagari atau adat kabupaten. Melalui itu, kito sampaikanlah nanti, mohon tetap ado perhatian dari Uni Reska atau Ibu Reska untuk maso-maso yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Pimpinan daerah, Lembaga Kerapatan Adat Alam Minangkabau, Kabupaten 50 Kota. Surat keputusan nomor 01 garing SK garing LKAM strip LPK garing 6 Romawi garing 2022. Tentang pengukuhan komposisi dan personalia pimpinan wilayah Dewan Pertimbangan Adat dan Syarak, Dewan Penyantun, serta Pucuak Undang Lembaga Kerapatan Adat Minangkabau, Kecamatan Situjuah Limo Nagari, masa bakti 2022 sampai dengan 2027. Ketua, Fetri Arizal, Datuak Bandaro Putiah. Wakil Ketua 1, Darussalam, Datuak Paduko Sindo. Darussalim, Datuak Paduko Sindo. Wakil Ketua 2, Ebenita, Datuak Sinarosati. Sekretaris, Yusrizal, Datuak Pado. Wakil Sekretaris, Safrudi Pelita Putra, Datuak Indosati. Seksi-seksi. Pertama, seksi organisasi dan keanggotaan. 1, Indra Femil, Datuak Kakondo. Kedua, Yusirunis Ismail, Datuak Panguncak. Ketiga, YD Datuak Kali Bandaro. Seksi penyelesaian sengketa soko dan pusako. Pertama, Kansul Asri, Datuak Rangkayo Basa. Kedua, Khairil, Datuak Rajo Nangkaruik. Tiga, Sanif, Datuak Bandaro Putiah. Seksi Pemerintah Nagari dan KAN. Pertama, Guswardi, Datuak Katumanggungan. Kedua, Dafitra, Datuak Tunaro Rarbaga. Tiga, Alizar, Datuak Kampuang Godang. Empat, Jasmeri, Datuak Rajo Malano. Seksi Kepemudaan, Seni dan Permainan Adat Nagari. Pertama, Anwar, Datuak Majo Indo nan Mamangun. Kedua, Danius, Datuak Gindo Sinaro. Ketiga, Edison Caniago, Datuak Bagak. Maaf, memang terlupa satu bendahara. Bendahara. Janji setia yang kita bacakan, diingatkan, mohon diikuti oleh seluruh pengurus yang akan dikukuhkan. Janji setia. Janji setia. Pengurus wilayah. Pengurus wilayah. Lembaga Kerapatan Adat Alam Minangkabau. Lembaga Kerapatan Adat Alam Minangkabau. Kecamatan Situjuah Limo Nagari. Kecamatan Situjuah Limo Nagari. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan bersyukur kepada Allah. Dengan bersyukur kepada Allah. Kami berjanji. Kami berjanji. Bersedia dipicayo. Bersedia dipicayo. Untuak manjadi pangurus. Untuak manjadi pangurus. LKAM Kecamatan Situjuah Limo Nagari. LKAM Kecamatan Situjuah Limo Nagari. Masa bakti 2022 sampai 2027. Masa bakti 2022 sampai 2027. Dengan bersyukur kepada Allah. Dengan bersyukur kepada Allah. Kami berjanji. Kami berjanji. Selalu setia. Selalu setia. Terhadap Undang-Undang Dasar 1945. Terhadap Undang-Undang Dasar 1945. Pancasila. Pancasila. Dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dengan bersyukur kepada Allah. Dengan bersyukur kepada Allah. Kami berjanji. Kami berjanji. Selalu setia. Selalu setia. Menegakkan ajaran adat basandi syarak. Menegakkan ajaran adat basandi syarak. Syarak basandi Kitabullah. Syarak basandi Kitabullah. Tanda tangan sumpah janji. Penandatanganan sumpah janji setia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Muhammad wa ala ali Muhammad. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano atas izinnya jua sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita bersalawat kepada beliau, kita dapat syafaatnya nanti di hari akhir. Bundo Kanduang Kabupaten 50 Kota. Keputusan Bundo Kanduang Kabupaten 50 Kota nomor 07-BK-LK-6/2022 tentang pengukuhan pengurus Bundo Kanduang Kecamatan Situjuah Limo Nagari. Bundo Kanduang Kabupaten 50 Kota manimbang, satu, bahwa berdasarkan musyawarah Kecamatan Situjuah Limo Nagari, susunan dan personalia pengurus Bundo Kanduang Kecamatan Situjuah Limo Nagari, Payuang Panji, Camat Situjuah Limo Nagari, Pembina, Ketua LKAM Kecamatan Situjuah Limo Nagari beserta istri, Penasehat, istri Camat Situjuah Limo Nagari, DPO, Hajah Sahriwati, S.Pd.I. Langsung berdiri. Ya, silakan langsung. Mismar Amir, Wakil Ketua 1, Eliza, S.Pd. Wakil Ketua 3, Rahma Yulis, S.Pd. 1, Yusnita. Ketua, Sekretaris, Bendahara. 2, Dedra Yeti. Dilantikkan sebagai pengurus Bundo Kanduang Kecamatan Situjuah Nagari. Kepada Bundo Kanduang, kami persilakan untuk Terima kasih kepada pemimpin. pembina kami, yang mungkin juo ndak bisa kami sebutkan satu persatu, baik itu tokoh masyarakat yang pada hari ini nampak, uda kami, tu, uda, Datuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati Ibu Reska, anggota DPR RI dari Partai Demokrat. Selanjutnya kepada Bapak Ketua LKAM Kabupaten 50 Kota dan beserta anggota. Selanjutnya kepada Bapak Camat 75 Nagari beserta jajaran Forkopimcam, dan selanjutnya Bapak Kapolsek 75 Nagari, dan pada seluruh anggota LKAM kecamatan yang baru dikukuhkan. Dan kami juo kepada Ibu Bundo Kanduang Kabupaten 50 Kota yang sama-sama hormati. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita telah melaksanakan pelantikan atau pengukuhan LKAM Kecamatan dan Bundo Kanduang Kecamatan 75 Nagari. Pertama sekali, kami mengucapkan terima kasih banyak kepada bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh niniak mamak Bundo Kanduang yang telah mempercayai kepada kami untuk melaksanakan tugas LKAM di Kecamatan 75 Nagari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan nabiyyu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Kemudian yang kita hormati Ketua LKAM Kabupaten 50 Kota, Bapak Z Datuak Rajo Suaro, beserta seluruh jajaran LKAM Kabupaten 50 Kota yang hadir bersama memuliakan undangan kita dan melaksanakan acara pelantikan pada hari ini. Bahwa keberadaan LKAM, ya, beda dengan KAN. Kalau KAN tu sangat dekat dengan eksekusi, sangat dekat dengan wilayah dan ranah anak kemanakannya, dan memiliki fungsi eksekutor di lapangan, dan langsung berbaur dan menjadi mitra pemerintah nagari yang merupakan otonom. Jadi, dapat mendapatkan kebijakan anggaran dan kebijakan bersama pemerintah nagari. Nah, kalau LKAM kecamatan ko, yang menaunginya, seperti yang disebutkan dalam SK tadi, ada kewenangan otonom karena camat hanya perangkat bupati yang memiliki otonom dan bisa membentuk kebijakan untuk keberpihakannya terhadap pengembangan LKAM kabupaten. LKAM kecamatan ini pembinanya dua, ada LKAM kabupaten, kemudian camat selaku pucuk undang. Keterbatasan kondisi yang demikian menyebabkan LKAM maupun Bundo Kanduang kecamatan ini bantuak karakuk tumbuah di batu. Iyo, tuak, ko berbicara fakta, Pak. Sambia maringik, ko ujung-ujung maringik. Sebetulnya kewenangannya ada di camat untuk membina lembaga kemasyarakatan tingkat kecamatan. Cuma karena kondisi juga, kondisi yang mana, sako ado tu Pak Datuk Pangeran, rencana ka maringik ka beliau kan, menyampaikan aspirasi. Tapi beliau karena ado acara, minta izin ka kito basamo, ado acara di Sialang, karena lah terjanjikan dan beliau akan langsung ke Padang karena juga ada acara. Pengurus Bundo Kanduang Kecamatan 75 Nagari yang baru dilantik, satu persatu. Di situ, mohon maaf, Ibu Ketua belum sampai, anak dari Malang. Kemudian kami itu wakil ketua satu bidang organisasi. Kemudian itu mungkin kan tak tahu. Jadi yang putih itu, yang muda tu, tidak untuk dibayar. Ada belum? Besok awak sosialisasi lain, ya, insya Allah. Yang terhormat Bupati Kabupaten Limo Puluh Kota atau yang mewakili beserta seluruh para jajaran dari kedinasan atau yang juga mewakili. Yang saya hormati Camat Situjuah Limo Nagari, Pak Rahmat, beserta dengan Ibu yang juga merupakan penasehat Bundo Kanduang Kecamatan Situjuah Limo Nagari, juga Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Situjuah, Ibu Nunung. Terima kasih, Ibu. Dua ampek, Bapak Ibu. Karena rajo suaro. Sado mancari suaro, Bapak Ibu, di 2024. Jadi, bisuak dicarilah Datuak kito. Selanjutnya yang Reska hormati, Reska banggakan, seluruh pengurus LKAM Kecamatan Situjuah Limo Nagari yang tadi lah dilantik, dan juga beserta seluruh jajaran dari Bundo Kanduang Kecamatan Situjuah Limo Nagari yang tadi pun alah dilantik di bawah kepemimpinan Ketua LKAM Kecamatan Situjuah, yaitu Datuak Bandaro Putiah, dan Bundo Kanduang, Ibu Isma Amir. Bundo, kalau kami jo Bundo sabananyo lah dari dulu ya, Bundo. Lah sajalan. Nanti tingga kito luruihan baliak ya, Bundo. Bia jalannyo makin rancak ka Situjuah. Selanjutnya yang Reska hormati, Reska banggakan, seluruh para wali nagari yang mungkin hari ini hadir, para jorong, juga seluruh bapak ibu, uda uni, datuak, niniak mamak, cadiak pandai, alim ulama, bundo kanduang, pemuda yang tidak bisa Reska sebutkan satu persatu, juga yang terutama hadir di tengah kita Bapak Kapolsek, Pak Farzan, yang lah dari patang, lah ditahan pulo dek Pak Camat, lah 2 hari pulo ditahan dek Pak Camat, Pak Kapolsek. Jadi di ma kegiatan Reska di situ, alhamdulillah, lai dibantu pulo dihadiri dek Pak Kapolsek. Pertama sekali puji syukur kehadirat Allah, berkat rahmat karunia-Nya lah siang hari kini kita bisa berkumpul bersama pada acara ini yang insya Allah kita sadonyo dalam keadaan sehat walafiat. Tak lupa pula salawat beriringan. Insya Allah, bapak-bapak dan ibu-ibu semua amanah untuk kebesaran dan juga untuk melihara serta menjaga kelestarian adat budaya kita Minangkabau. Selanjutnya, Reska juga mengucapkan terima kasih atas sambutan yang sangat luar biasa dari Kecamatan Situjuah Limo Nagari, seluruh masyarakat, dari Pak Camat dengan seluruh jajaran, dan juga dari seluruh pemuda yang ada di Kecamatan Situjuah Limo Nagari, karena 2 hari terakhir memang Reska berada full di Kecamatan Situjuah. Dengan didahului patang, Bapak Ibu, saketek carito tuak, kami jo Pak Camat dan seluruh wali nagari berbagi bersama anak-anak kito, anak-anak yatim yang berado di Kecamatan Situjuah Limo Nagari. Mungkin data Pak Camat alun yang terbaru, data Pak Wali pun alun yang terbaru. Mohon bantuan Bapak Ibu yang hadir disampaikan, bukan berarti kami tinggalkan. Tetapi mungkin data itu belum terupdate atau belum terperbaharui. Insya Allah lah Reska sampaikan ke Pak Camat beserta seluruh wali nagari untuk dipacapek, diperbaharui anak-anak kito iko yang memang kini alah indak ado urang tuonyo. Iko adolah anak kito, anak pun adiak dari Reska pulo mungkin. Tapi adalah dari Bapak Ibu semua. Pacah talua kito di 7 Desember 2020. Telah berjalan lebih kurang 1,5 tahun, tidak bisa beraktivitas secara normal karena adanya COVID-19. Jadi kalau dikecekan Bapak Ibu, yang full bana anak Bapak Ibu ko bakarajo, mungkin lebih kurang baru satahun. Jadi Reska hari ini izin melaporkan dulu. Tadinyo berharap ado Pak Bupati, tapi mungkin Pak Bupati masih berkegiatan di Jakarta. Mungkin DAU, Pak Datuak kito paham mungkin. Potongan DAU untuk Kabupaten Limo Puluah Kota itu sangat besar. Artinyo, kalau lah potongan DAU tu gadang, baa tu, jadi agak taganggu kito untuk melakukan pembangunan secara keseluruhan di Kabupaten Limo Puluah Kota. Suan, Sialang. Memang batua, Bapak Ibu. Pemerintah kito kabupaten pun dananyo terbatas. Ma nan ranahnyo jalan provinsi, kito guguah melalui provinsi. Ma nan jalannyo jalan nasional atau kepentingan untuk pusat, jumlahnyo biasonyo labiah gadang tu, Tuak, Bundo. Itulah nan kito guguah di pusat. Akan mengawasi dan akan mengawal ini, karena sebagai tugas dan fungsinya sebagai anggota DPR RI, kita wajib mengawas penggunaan APBN. Kita akan kawal, Bapak Ibu, pembangunan yang sudah masuk di dalam dana alokasi khusus itu di tahun ini. Nah, kan kemarin juga sudah cek jo dinas terkait, termasuk dengan Pak Bupati. Dan Reska juga insya Allah akan selalu kontrol dan monitor bahwa itu harus dilakukan sesuai yang sudah kita ajukan untuk kepentingan masyarakat di Kabupaten Limo Puluah Kota. Itu salah satu yang dalam jumlah besar. Kalau jumlah ketek-keteknyo, Pak, Tuak, Bundo, salah satu pun yang sedang perjuangan anak Bundo kini adalah untuk irigasi yang ada di kabupaten ataupun di daerah kito, terkhusus di Kabupaten Limo Puluah Kota. Sekarang Reska sedang memperjuangkan supaya ada irigasi ini, minimal tiga irigasi kita bisa dilakukan pemeliharaan, dan itu sedang Reska perjuangkan di pusat untuk di tahun yang akan datang. Termasuk juga dana-dana nantinya yang akan kita bisa bawa ke daerah, yang dari pusat, APBN apapun yang bisa kita bawa ke daerah, karena waktunya adalah bulan-bulan ini untuk pengurusan itu. Jadi, kok agak jarang Reska pulang dari bulan Juni ko sampai Juli, tolong saba dulu Pak Camat. Jan Pak Camat ansik jo baru leh. Tiok sabanta di-WA dek Pak Camat, Bundo. Jadi, Bu, tiok sabanta. Jadi, tanggal bara Bu Reska ka pulang? Tanggal bara Bu Reska ka pulang? Tu Pak Camat tu, Bu. Nah, hari kini kito ndak usah balamo. Karena apo? Karena tadi Reska pun lah babisiak jo Datuak Rajo Suaro. Tuak, tolong Datuak buek sagera dalam waktu dakek ko. Paling lambek bulan Juli salasai limo muswil. Tadi Datuak ngecekan, kok bisuak pagi Datuak angkek tangan. Reska agiah sampai Juli tu. Sampai Juli selesaikan lima, dan minimal di bulan Juli akhir atau awal Agustus, minimal ada satu lagi pelantikan Elkam dan Bundo Kanduang di Kabupaten Limo Puluah Kota. Di kacamatan manyo nanti, tingga Datuak Rajo Suaro jo Bundo Kanduang. Bagandeng, sahinggo kito di mako kito beracara, kito selalu basamo Elkam jo Bundo Kanduang. Lai setuju tu? Setuju. Lai setuju, Datuak. Kito taruihan baliak nan patang, karena kami memang lah baiyo-iyo jo Datuak Rajo Suaro, kegiatan mode patang yang kito lah buek di Kolifera, kito memang rencana ka mambuek duo kali, yo, Tuak, yo. Dek kapasitas patang nan partamo, alun terakomodirnyo sadonyo kito yang ado di Kabupaten Limo Puluah Kota. Dek tadi lah bakecek lo dek Datuak, baa kalau kito per kecamatan, setuju? Nanti kito gandeng pulo Elkam dan Bundo Kanduang per kecamatan. Lai buliah Reska datang baliak, Bu? Reska pun sadang baraja ko, Tuak. Beko ka banyak baraja jo Bundo ko. Jo Bundo kito nan ado di Kabupaten Limo Puluah Kota, salam samo Ibu Ketua yo, Bundo. Karena mungkin lain waktu kito bisa baserobok baliak. Yusral Kotala Datuak Tunaro Bakunjo Perak. Ya, Tuak. Alhamdulillah, pado hari kini kito dapek basuo jo Ibu Reska, iko anggota DPR RI pusat, daerah pemilihan kito. Terima kasih, Bu, bakunjung ka situ juo limo nagori ka tampek Bapak Ibu. Ya. Yang ambo sampaikan di siko waktu sangat mepet. Yang ambo sampaikan di siko adolah konkretnyo, Bu. Bah, konkretnyo, Ibu bakunjuang ka siko kini, kok dapek ado konkretnyo pado kami. Yang ambo masuik di siko, Bu, kami di situ juo tolong disadiokan dek Ibu je ambulan. Mamerek Ibu Reska di situ. Khusus untuak camat di Situjuah Limo Nagori. Kami ndak ado mintak-mintak mulu tu, Bu. Kok dapek ndak Oktober ulang tahun Ibu, kan tasadio siko ambulan. Terima kasih, Bu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah, baik. Ciek tapi padik. Ciek tapi nyato. Langsung bisa bisuak dicaliak dek masyarakat banyak dan masyarakat bisa menggunakan, ya, Pak, ya, untuk kepentingan kito terkhusus di Kecamatan Situjuah Limo Nagari. Tetapi nanti kalaupun ado yang meminta bantuannyo, kito berikan asal untuk kepentingan masyarakat, ya, Pak, ya. Nah, tidak janji, tidak mau muluk-muluk, sarupo tadi yang dikecek Datuak Rajo Suaro. Ya, kalau bajanji, ndak lo kancang-kancang, tetapi leh dinyatakan itu, ya. Mohon doa dan dukungan dari Bapak Ibu, Datuak dan Bundo Kanduang sado nan hadir. Insya Allah nanti doa dari Datuak, doa dari Bundo Kanduang bisa terwujud dan di Oktober kito bisa potong kue. Di Oktober nanti, insya Allah tadi yang Bapak sampaikan tadi bisa diwujudkan bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, itu catatan luar biasa tuh, Pak Camat. Nanti Pak Camat mulai minggu muko, tiok minggu bisa tuh ma-WA. Ado model otonyo, Bu. Kalau tadi Bapak yang bakandak, kalau kini izinkan Reska menyampaikan aspirasi Reska untuk Bapak Ibu. Kalau proposal sialang tadi yang disampaikan dek Pak Camat belum bisa terealisasi, inilah saatnya Kecamatan Situjuah Limo Nagari punyo wakilnyo di Sarilamak. Inilah aspirasi Reska. Berharap sinergi nantinyo Reska dengan adanya wakil kita di pusat dan nanti ado pulo wakil kito di Sarilamak ataupun di DPRD kabupaten, ini akan membuat sinergi untuk pembangunan di daerah yang lebih cepat. Harapan Reska, dengan nanti akan adanya satu pesta demokrasi, harapan Reska adalah adanya minimal satu orang perwakilan dari anak asli Kecamatan Situjuah yang akan duduk di DPRD, supaya kepentingan masyarakat tadi bisa disalurkan. Karena perlu Bapak Ibu ingat, kami di DPR RI tidak ada yang namanya dana pokir, Bapak Ibu. Dana pokir itu hanya ada di DPRD provinsi dan kabupaten. Jadi kalau di pusat itu adalah program kemitraan. Seperti saat ini yang Reska sedang perjuangkan juga, walaupun Reska bukan di infrastruktur, tetapi Reska sedang memperjuangkan yang namanya jalan dunsanak itu di Galunggung.